Hallo. Hallo. Ullumi julekoncerteriassamaarpugut. Nissebandit Grønlandikkut Qanorooq. Taavalu Tysklandimi pisinialaarluta juullimi sukujussuarnik. Anaana ilaaniarpoq, anaannuiniarit. Atorniartoq. Naa, aappoq. Aamma aappungajappakka. Hallo. Hallo. Nissebandini Grønland nipilersortut isiginnaarialerigut. Ikke også, Anja? Jo. Hvad siger man så? Qujanaq. Ja. Juppie. Ja. Var det det? Det var ikke så blødt, var det det? Himlen er så blå, folk de bitte små. Hele byen bliver til legetøj. Hvorfor skidt og skidt og skidt foran en på land? Skal være bedre, ikke sværere. Det er nisserød. Hvor er han i sin Massakkut Tysklandimi ingerlaarujoorpugut. Aa. Koncert uanga pikkunaatsuulaarpunga uagut nuannisariilit. Uagut nuannisarujussuarpugut angiarneq piginneq. Aa, tusarnerulooraluarpoq angiartoq orkestereqarluni. Kisianni meeqqerinarsortut soorlu ersarippallaaratik. Lundilu Pukkilu ilumoortutaajunngitsut. Taava orkesterini pitunerunermut. Kisianni tusarnersoq nuanneq. Kisianni pikkunaatsuulaaginnarpoq. Uangaana tuaa 10 ud af 10. Danmarkimiittuugussi takussuusi nuannerpoq. Immaqa uanga 7 ud af 10. Ii, taava. Nå. Ingerlaarujuuleratta. Ilaa Anna. Tysklandimut. Sutoqqi. Qaquarsuaq illortaammassuk avapoorlu. Aa. 5 kilometer. Op til Tuborgimut. Op til Tuborg. Tilbud. Op til Tuborg. Ja. Tilbud meister. Tilbud meister. Aaqqanni pisiniarfissarput Fleggaard angilaartukasiuvoq. Apuukkat Tysklandimut. Sisiniarpillit? Energidrinki. Joo. Mamakujuttul. Illimmi? Uanga sodavandit allallu assigiinngitsut. Ja. Panikaasiat. Panikaasiat 10 kilo. Isilerpugut. Siulliit. Pisiniarujussuarpugut 1300 kroner. Katinnissatsinnik aamma tinnisereerpoq. Tinnipokka, pokka 3 liter. Alla ulloriarkujut. Kusanmaa. Aa, nuan. Juullerpara. Nå ja, biileriartugut angerlamut, unilaartugut, Kaap suliffianut neriartulertugut. Pitsaap inuup kusanarnermut. Aa. Arfininngorsiisugut neriniarluta fire stjerne ittoorneq. Takuuk tuniniaa akia. 4000 kroner. Immaqa anni ilanngutiinnassavarput tunilerat. Marlunnik peqarnissaq atornissaq. Ansianerput. Nuan. Naluluimut. Ukua. Nerisassat bestilliingatta. Qeqatanneq. Aa, aajuna ikumaarujoorpoq. Kusannerippoq. Nereqqammertugut. Imiuterput Qeqertarsuatsiaat imiani mamarneq akisoorpasittorujuk. Puugissa. Naa. Tassa aalisagartukkagut mamat. Inuit marsit. Aana hovedretsi. Puujoraluarpa. Mamma. Tassa mamma. Anbefalerujussuarparput. Aa. Ingasak sulisut ittoornanngitsut. Aali ima neriniartarfik kusanalaartoq. Qaappunga. Rabatsertilluta ningiuaniit. Kaapagooq. Kammaginerpaasaq. Sulisuan ima pitsaanerpaagami. Iluatsinnernerpa. Aa, Kaapa pikkori. Taava illerfigilaatigut imigassatsinnik takkutissapput. Nuan. Kransimik pisinialeraangassi aqqusaartarniarsiuk uani allappara. Aamma kaffisorujoortarfiat. Uanga. Oj. Kaapa qujanaq. Pikkori. Anaana nuannaarpoq uani tupigusuttoq. Ja, qillaqlaartuinnaq. Uanga pinnattaaq nuannaarpunga. Ui Paaja mikisumik qinugami, Kaapa tunigaa, mikisumik immiartorfik angisuut immerlugit. Oo, anaana tunisippit. Aluu. Aluu. Paajerniarluta taanna ippassaq qasunermut aatsaat ataasinngoriartortut apuukkatta. Eqqaamagaluarparput taartumik immiussisinnaanagit. Kisianni ippassaq ulloq nuann' imaqaq. Sammisarpasi. Ila. Nå, ajunngilaq tulliani takuss', qujanaq isiginnaarassi. Hej.